Пӗрисем шкултан ӗне ферми тунӑ вӑхӑтра теприсем ялти пӗлӳ ҫуртне юсассишӗн хыпӑнса ҫӳреҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи пӗр ҫырланти шкул ыйтӑвне ҫак кунсенче Патшалӑх Думин депутачӗпе Алла Салаевӑпа хускатрӗҫ. Вӑл ҫавӑн пекех районти чӑваш хресченӗн музейне ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина сюжетӗнче. Тури Ачакри чӑваш хресченӗн музейӗ пӗр гектар йышӑнать. Культура объектне икӗ ҫын пӑхса тирпейлесе тӑрать. Музей ертӳҫи Людмила Петрова тата унӑн мӑшӑрӗ ҫур ставкӑпа ӗҫлекенскер. Кунта ҫутӑ та, газ та ҫук. Ҫурт хуралтӑна пӗрмай тимлӗх уйӑрмалла, унсӑрӑн юхӑнма пуҫлать. Тӑррине витнӗ улӑма час-часах улӑштармалла, унсӑрӑн вӑл хуралса каять. Ӗҫ нумай. Ҫавӑнпа тата тепӗр ҫынна штата илсен лайӑх пулӗччӗ, тет музей ертӳҫи. Кил хушшийӗ те питӗ пысӑк. Ҫӑвӗпе тӑватӑ-пилӗк раста ҫулса тасатса тӑмалла. Хӗллехи кунсенче юрне тасатма та шутсӑр йывӑр. Килен юр ҫинче ышша килетпӗр ҫул тӑршшипе. Пӳрте кӗретпӗр, каллех пӳрчӗ сивӗ, кӑмакине хутман. Кӑмака хутмалла, юр тасатмалла, тасалӑхне тытмалла, ҫынна ҫав хушӑрах кӗтсе илмелле. Тури Ачакри музей чылай тӑрӑхра пурӑнакансене кӑсӑклантарать. Вӗсене кунта чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ, наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлаҫҫӗ. Туристсем уйрӑмах кунта вӗретнӗ чӑваш сӑрине кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗрре пулса курнӑ хӑнасем тепӗр хут килни час-часах пулать. Пирӗн пата кунта Мускавран, Ленинградран, таҫтан та, ытти ҫӗршывсенчен те килеҫ, Турцинчен те, Китайран та килсе. Хальхи вӑхӑтра ытларах ачасемпе, студентсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ытти курма килекенсем, хӑйсене тӗллӗн килекенсем те питӗ нумай. Пирӗн музейпа интересленеҫ интернета кӗреҫ те. Музейра тепӗр ӗҫлекен ҫын пулсан туристсене ытларах тимлӗх уйӑрма май парӗ. Ҫак ыйтупа Людмила Петрова Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмне Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне ҫитрӗ. Вӑл ҫак музей хӑйне евӗрлӗ объект пулнине палӑртрӗ. Ӑна Чӑваш наци музейӗн филиалӗ тума май пур. Ҫапла унти экскурсисене ҫамрӑксем Пушкин карттипе ҫӳреме пултарӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева Президент гранчӗсен фондне проект ҫырма сӗнчӗ. Документра музее туллин ӗҫлеме мӗн кирлине пӗтӗмпех кӑтартмалла пулӗ. Ҫавӑн пекех Алла Салаева патне пӗрҫырлансем ыйтупа ҫитнӗ. Ялти тӑхӑр класлӑ шкул кивелнӗ. Унта классем ҫитмеҫҫӗ. Спорт тата акт залӗсем те ҫук. 1966 ҫулта хута янӑ пӗлӳ ҫурчӗ 50% таран юхӑннӑ. Ҫавӑнтан вара ҫак шкул пӗрре те капитальный ремонт ҫак шкулта туман. Ну, косметический ремонтсам тукаласа, эп хам директор ӗҫленӗ чухне те унтан-кунтан саплакаласа, майлаштарса. Вот паянхи кун ҫавӑн пек пурӑнатпӑр эпир. Пирӗн актовый зал пулсаччӗ, халь актовый зал вырӑнӗнче пирӗн столовый. Мӗншӗн тесен пирӗн столовый пулса кивӗ 1964 ҫулта тунӑ ҫуртра пулса. Вӑл ҫурта эпир пӗлтӗр Пӑсрӑмӑр. Паянхи кун шкулта 70 ача ӑс пухать. Ялта ҫамрӑк ҫемьесемпе фермер хуҫалӑхӗсем пур. Апла ял аталанать. Ҫавӑнпа кунта ҫӗнӗ шкул кирлех. Ӑна хӑпартсан вӗренӳ ҫуртне ытти ялсенчен ачасене автобуспа илсе ҫӳреме пулать. Алла Салаева шкул проектне хатӗрлессипе ӗҫлемеллине каларӗ. Унтан вӑл Етӗрнери агротехникума ҫитрӗ. Алла Леонидовна кунта кӑҫал ҫуркунне вӗренӳ министрӗ пулнӑ чухне килсе кайнӑ. Ҫуртра тӗплӗ юсав ирттермеллине кура укҫа уйӑрса панӑ. Поварсене хатӗрлекен лабораторие ҫӗнетме тӑватӑ миллион ҫурӑ, ҫурта тӗплӗ юсама тата вунӑ миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. IT-куб тума компьютерсем, ноутбуксем, планшетсемпе принтерсем туяннӑ. Ҫакна валли федераци бюджетӗнчен техникума 11 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. IT-куб кӑҫал авӑнӑн пӗрремӗшӗнче уҫӑлнӑ. Унтан Етӗрнери агротехника техникумӗнче ял хуҫалӑхӗ валли специалистсем хатӗрлес ыйтусемпе ҫавра сӗтел иртрӗ. Паянхи кун республикӑра комбайнерсем, инженерсемпе зоотехниксем ҫитмеҫҫӗ. Шел пулин те, ҫак пирӗн республикӑри тӑватӑ аграрлӑ техникумра, вӗсем тӑватӑ техникум пирӗн, юлашки хӑш-пӗр техникумсенче отрасле кирлӗ пӗр специалиста вӗрентмен. Декабрь уйӑхӗнче вӗсем хӑйсен ҫӗнӗ программисене хӳтӗлеҫ, техникумсем Пӗлӳ министерстви умӗнче ҫав заявкӑна хатӗрленӗ чухне эпир шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӗсен малтан ыйтмалла предприяти ертӳҫисенчен вӗсене кам кирлине. И тӗрӗсрех пулать, кайран ӗҫе вырнаҫма та ҫӑмӑлтарах пулать. И вӗреннӗ май вӗсене уже практикӑна илсе тухса, кӑтартса хатӗрлесе ҫитерме пулать. Ҫамрӑксем ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ профессие суйлаччӑр тесен ҫиччӗмӗш-саккӑрмӗш класран пуҫласа вӗренекенсене предприятисене экскурсисене илсе ҫӳремелле. Ҫавӑн пекех агроклассем йӗркеленин усси пурри пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Виҫ-тӑват ҫул каялла кашни районта агроклассем уҫнӑччӗ. Кунта ӗнтӗ вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем ҫак агроклассене ҫӳреме пултараҫ. Ну, шел пулин те, кашни районта пӗрер шкул кӑна, пӗтӗм шкулта эпир ӑна тӑваймастпӑр. Юлашки вӑхӑтра эпир куратпӑр ҫак агроклассене пӗтерекенсем ытларах вӗренме кӗнӗ чухне аграрлӑ университета, ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренме кӗреҫ. Етӗрнери агротехникумра ҫамрӑксене вуна яхӑн специальноҫе вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ял хуҫалӑх продукцийӗн производствин технологӗсене хатӗрлекен уйрӑма пӗр ҫынна та йышӑнман. Пӗр ушкӑнра 25 студент пулмалла. Унта ытларах хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Анчах ҫак профессие алла илес текенсем сахал пулнӑран ҫамрӑксене ҫулталӑк урлӑ йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприятисенче технологсем кирлӗ пулнине кура ҫак йӗркене улшӑну кӗртмеллине каларӗҫ ларура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.